Jõhvis kõlasid kevadlaulud. Jõhvi kultuuri- ja huvikeskuse juhataja Anna Utendorf oli sunnitud vahel painduma peaaegu põrandani selleks, et üle anda mõnele Jõhvi laulukevad 2018 osavõtjale väljateenitud diplomi ja meene, kuna kõige väiksemad 50 osalejaga laulukonkursi osavõtjad olid vaid 3-aastased. Kõige vanema osavõtja vanuseks oli 19. Eelmisel pühapäeval toimus Jõhvi kontserdimaja kammersaalis Jõhvi valla traditsiooniline vokalistide konkurs, kus osalesid lasteaedade mudilased, põhikoolide gümnaasiumide ja muusikakooli õpilased ning samuti huviringides osalejad. Telekanal Liites palus Anna Utendorfi meenutada, millal toimus see konkurs Jõhvis esmakordselt ning kuidas sai sellest traditsioon. Seda on raske öelda. Kindlasti ma tean ainult seda, et see oli ammu, kui veel kontserdimaja paigas oli kultuuripalee oktoober. Konkurssi mõtteks on laste selline aruanne oma vanematele, kuid enne kõike on konkurss loominguline võistlus, kus selgitatakse välja võitja. Eestis toimub igal aastal laste telekonkurss Laulukarussell ja meie konkurssi võitja saab õiguse sellel karussellil sõita. Loomulikult on täna aasta väga tähtis Eesti Vabariigi 100. Aastapäev ja nagu siin on näha, võib-olla jäi ka filmilindile, meie lauluvõistluse maskott Siil on ennast ehtinud Eesti Vabariigi 100 õhupallidega ja saanud rinda kuldse märgi, nii et igal juhul ka need laulud kõlavad siin Eesti Vabariigi auks. Jõhvi laulukevad 2018 laululaval kõlasid Eesti, Vene ja inglise keelsed laulud. Žürii pidi võitjate välja selgitamiseks suurt vaeva nägema. Esimesed kohad vanusegruppide lõikes määrati järgmiselt. 3-4-aastaste grupis Artjom Batov, 5-6-aastaste vanused Emilia Lebedeva, 7-8-aastased Kerto Winkler, 9-10-aastased Annabel Aadumäe, 11-12-aastased Adele Olt, 13-15-aastased Kermo Winkler, 16-19-aastased Rosana Kubaidullina ja vokaalansambel Yes. Auhindu jagati ka õpetajatele, kes õpetavad konkursist osalejatele vokaali.